Shalom. Huriani tuata di bagasan Kristus Yesus, taparade ma rohadot pikirata, asa tapuka parmingguta, martang yang mahita di bagasan rohatabe. Marede mahita sian buku ende nomor 4 ayat sada 1 ayat tolu di ayat tolu la stream mahita jongjong. Hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi porbadia, natumopa langit dot tanaon. Amin. Beta mahita manukap, marsomba marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah sitopahita, aibana do debatata jalahita bangso pinar mahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangolu padomuan jolma dohot debata, hupuji hami guarmi, jala hudok hami moleate tuho, alani saluhut ni baenmi, patupahon hanguluan nami, sedongani mahami marhite ite asini roham, asa hupikiri hami toktong na tinaonmu, dot hamamatem, asa uarsakton hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporseon nasiktong, jala asa maroha haholongan hami, uhut mandok moleate tuho, asa olo hami mangiuton ho rodi hamatean,
Ale Tuhan Yesus dihoma tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tidombusmu. Mar hite-hite mudarmu nabadiai, olat ni ron ro di saleleng ni lelengna. Amin. Tangion hamuma patik ni debata di minggu ta sadarion imana dibuat sian patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon guar ni debata yang go soture dalanna ai ona umna do sogot akan namar sineang di guarna. Dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana, asa unang ita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran naroah, manang mangaci marhite guarni debata, aidina tarsosak do tangiang do puji-pujian do si dohonon ni guarni debata. Ima saatna atong ramangido gugu mahita lau mangulaon na hombar tu patikna. Ale Tuhan. Saya bergugui memahami. Mangulang na humbar tu patikmi. Amin. Tatopoti ma dosata martang yang mahita.
Ale amanami jala debatanami na di banua gijang, pargogo na so hatu dosan, pardenggan basa doho jala ro di saleleng nileleng nado acini roham, sai marpamuati maroham di hajaton nami, jala sai unang be ingot aka dosa nami, ai jojot do hami mardosa marado pokko, jala jojot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalosion nami diatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalosion nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami, o ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga taringot tua sesan di dosa, Roma hamu tuau, asa mangolu ton dimuna ninna Tuhan Jehovah, tung surarara dosa muna songon ambit bunga dabdat, botardo bainokku songon itak, nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse, hasang apon mah di debatan na diginjang. Amin. Tangion hamu mahatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Efesus sada ayat 1 ayat 10. Efesus sada ayat 1 10 tajahama marsikat soring. Pinuji ma debata amani tuata Yesus Kristus naung upasu-pasu tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ai dipilit do hita di bagasan ibana, andorang so ojak do petu tanoon, asabadia hita jala so hasurahan di ado pandai, di bagasan holong di roha. Ditodo hiat do hita bayan anakna, marhite-hite Yesus Kristus, asa tu ibana manghiutan halomoan ni rohana. Asa tarpuji asin ni rohana namar muliai, nani asihonana tuhita di bagasan nahi naholongan nai. Di bagasan ibana dapot hita halwal ni, binaini mudan nai, ima hasesan ni aka pangalosion manghiuton asini rohana natar lubii. Naung buas ni usehon nai tuhita mardong hapicaran dohot habisuhon godang. Ai dipabotohon ibana do tuhita tahini rohana, nabuni hian mangihuton halolomona nong pinahotna di bagasan dirina. Lau pasahuton sa di bahogogog ni tikinna mandok pasadahon di bagasan Kristus si sasudena na di banua gijang dohot na di atas tanoon. Hima sahatna martua do na ubege atau debata jalan na upeopsa. Amin. Amen.
tidakon maha porseotai, songon na hina tidakon ni dongata sa porsion di sondok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, hido ama pergugu na suatu dosan, na tumo palangit dotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sesadai, imana timuon si Maria, na gabe-gabean siantot di purbadia, andorang sohabubuan. Hido tuata, na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau kinar silang, na tuat tu benur turu dum tanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, na hudul syamun ni dibata Jehovah, amanai parkuku na suatu dusani, di sima ibana pai mulak susogut tanom, mangumi alak na mangolu dot na mate. Hau porsea di todi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni ala Kristen akan nabadia, do dia sesan dosa, do dia tain namando, mulak mangulu sugut daging halak nang mate, do dia ngulunas sudah. Amin. Tabegema kor El Sadai, dungi diuduti kor wik karet tengsin.
Tabege ma tikting ibagasan nasa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita sasude. Tikting Minggu tanggal 8 Februari 2026. Huriani tuhata huja hami ma tikting namasa dohot nanaing pamasaota di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa mingguan. Parjolo guar ni mingguta sadarion ima minggu seksagesima dohot topik di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Manang di hata Indonesia diberkati untuk menjadi berkat. Paduahon partangyangan dohot bona tahun wik karet tengsin. Wik karet tensing HKBP Sudirman Jakarta patupahon partangyangan dohot bona tahun di hari Jumat 10 Februari 2026 pukul 10 pitu wib. Namanjabui keluarga Pirton Situkir, inangi Ramada Boru Sinaga, maringanan di Jalan Dr. Saharjo nomor 28 Manggarai. Dipangido tu ruas na adong diweki asariama mandohoti partangyangani. Patuluhon parhalado HKBP Sudirman Jakarta mandok mulyate tu keluarga Pirton Situkir, inangi Ramada Boru Sinaga, napasaton sada unit lemari di bagas rumah dinas ni Pandita ta Tuhan Yesus ma nama masu-masu nasida. Napapaton seminar rumahku gerejaku. HKBP Sudirman Jakarta marhite panitia penanaman pengajaran iman di tengah keluarga. Patupaon seminar dohot tema menghadirkan Allah di tengah pergumulan keluarga dan tantangan zaman. Ima di hari Sabtu 21 Februari 2026 pukul 15 wib sahatu 10 pitu wib. Maringanan di lantai tolu HKBP Sudirman Jakarta, pembicara Dr. Ani Wijaya, Evangelis Inawati Tedi Bekom Magister Teologi, Pandita Bilman Simanungkalit STH. Akar ruas nanaing mandohoti seminar, boima mendaftar marhiteling barcode di warta gerejata, manang langsung mengisi formulir pendaftaran di lantai sada huriata. Napalimahon ibadah keluarga di rumah. Di bagasan tahun penanaman pengajaran iman di tengah keluarga, huria marhite panitia manogihon sude ruas asa mandohoti program ibadah di bagas ganup keluarga, rap dohot sude anggota keluargana. Minimal sehari seminggu. Programon dibuka di tanggal 1 Maret 2026. Keluarga nanaing mandohoti boima mendaftar marhite link barcode di warta gerejata manang langsung mengisi formulir pendaftaran di lantai sada huriata. Dung simpul panjahon tiktingon panitia orientasi pelayanan HKBP 2026 naing pasaton programna tatangyakon ma asa mardalan dohot denggan ulaon tahun keluarga di huriata. Panopon di bagasan pesta HUT HKBP 165 tahun di patupa panitia do konser Road to 165 di tanggal 10 Februari 2026 pukul 10 walu 30 wib maringanan di gedung Smesko Indonesia Jakarta. Taringo tu cara pendaftaran dohot tiket boy mataida di warta naadong di hita. Tatangyakon ma asa mardalan dohot denggan rangkaian acara HUT HKBP 165 tahun. Selanjutnya tikting sian dewan-dewan. Sian dewan koinonia. Parjolo, seksi remaja KBP Sudirman Jakarta membuka pendaftaran tu ruas nama siol makobasi gabe pendamping remaja di huriata. Aka persyaratan dohot pendaftaran boi mata jaha di warta na adong di hita. Paduahon, susunan panitia parheheon seksi lansia dohot manabur boni HKBP Sudirman Jakarta tahun 2026 boi mata jaha di warta na adong di hita. Patuluhon seksi lansia KBP Sudirman Jakarta
naing patupaon PA lansia ima di hari Salasa 10 Februari 2026 pukul 10 sadawib maringanan di ruang Salomo HKBP Sudirman Jakarta. Paupaton inahana HKBP Sudirman Jakarta naing patupaon PA inahana ima di hari Selasa 10 Februari 2026 pukul siawib maringanan di ruang Salomo HKBP Sudirman Jakarta. Palimahon seksi perempuan HKBP Sudirman Jakarta patupaon bona tahun ima di hari Kamis 12 Februari 2026 pukul 10.06 WIB maringanan di GSG lantai 1 HKBP Sudirman Jakarta. Tiktingsian Dewan Diakonia HKBP Sudirman Jakarta neng patupaon bona tahun ima di hari Sabtu 28 Februari 2026 pukul 10.06 WIB maringanan di ruang Salomo HKBP Sudirman Jakarta. Tiktingsian Dewan Marturia Parjolo tim doa HKBP Sudirman Jakarta naing patupaon partangyangan di hari Kamis 12 Februari 2026 pukul 10 sadawib di ruang Salomo HKBP Sudirman Jakarta. Paduaon seksi musik HKBP Sudirman Jakarta naing patupaon bona tahun 2026 ima di hari Sabtu tanggal 14 Februari 2026 pukul 10 WIB maringanan di gedung serbaguna lantai sada HKBP Sudirman Jakarta. Patoluhon Kor Kantoria HKBP Sudirman Jakarta naing manjalo anggota naing baru dia karuas na naing gabe anggota boi mendaftar marhite akkagoar di wartana adong di hita. Tatangyakon ma asa mardalan denggan kegiatan di dewan dohot seksi-seksi di huriata. Namangihut majelis dohot ruas HKBP Sudirman Jakarta pasaton mauleate tu keluarga Jimmy Sangapan Agustinus Hutapea inangi Pamela Saraswati Boru Hutajulu na paradeon snack tu hita di hari Mingguon songon ucapan syukur dina tardidi Boru Nasida Sabrina Anggia Boru Hutapea saya di pasu-pasu tu hatta manasida dohot keluarga. Majelis dohot ruas HKBP Sudirman Jakarta pasaton mauliate tu Edra Teresa Rezer Siregar na paradeon bunga altar di hari Mingguon saya di pasu-pasu tu hatta nasida. Namangihut ruas huriata namar sahid na dirawat di rumah sakit manang di Jabu boi mataida di wartana adong di hita. Tatangyakon ma nasida asa tibu malum sian para sahiton. Turuas ni huriata namarulang tahun hatu tubuh manang namarulang tahun par saripeon. Mamuka siat tanggal 2 satu tanggal 8 Februari 2026 saluhut ruas nang parhalado HKBP Sudirman Jakarta pasaton selamat marulang tahun. Hatani debata nang gabe ujahan nilas niro hattai di enet sian pesalmen 21 ayat 5 hanguluan do dipangido siako di leho kodo tu ibana diudut kodo ari arina ro di saleleng lelengna songon ima tikting di huriata warta naso di jahaon songon parhepengon dohot nasing boi mata jaha di warta na adong di hita tatangyakon ma sude ulaon pakobasion mardalan dohot denggan. Horas. Shalom Horas. Kepada yang terhormat Amang Pendeta Hercules Panjaitan, kepada yang terhormat Amang Inang Parhado, terutama Amang Inang Jemaat HKBP Sudirman Jakarta yang Tuhan Yesus kasihi. Saya Vera Sialagan Borungarpaung dari tim panitia tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga meminta waktunya sejenak untuk memberikan sosialisasi kegiatan. Dalam rangka tema tahun HKBP 2026, kami menginisiasikan program penanaman iman dalam keluarga yang kami beri nama Rumahku Gerejaku atau Gerejaku Rumahku.
Adapun program ini kami wujudkan dengan beberapa kegiatan. Boleh slide-nya ditampilkan? Seperti yang sudah disampaikan oleh Amang Sintua Hutagalung, bahwa kami akan melakukan seminar keluarga yang berjudul Menghadirkan Allah di Tengah Pergumulan Keluarga dan Tantangan Zaman. Kami sedikit ingin membicarakan tentang apa yang akan kami lakukan dalam seminar ini. Tentunya harapan kami adalah kita semua warga jemaat HKBP Sudirman Jakarta bisa membentuk sebuah keluarga yang semakin cinta Tuhan, keluarga yang semakin cinta dan menghargai Tuhan, dan keluarga yang bisa menghadirkan gereja di rumah kita masing-masing lewat sebuah persekutuan yang indah bersama orang tua dan anak-anak. Oleh karena itu kami menghadirkan pembicara pertama, Ani Wijaya, Magister Manajemen Psikologi, seorang pakar psikologi sosial yang akan membicarakan bagaimana kita membangun sebuah komunikasi yang sehat antara orang tua dengan anak, juga antara suami dengan istri. Di tengah situasi yang penuh dengan godaan, gangguan yang berasal dari teknologi ataupun social culture. Dan yang kedua, kami juga akan mengundang pembicara evangelis Inawati Teddy, Bachelor Com, Teologi Master. Beliau adalah seorang pengajar dengan keahlian spesialisasi tentang Perjanjian Lama. Beliau adalah seorang dokter, seorang dosen dari STT Reform. Kalau Amang Inang ingin mengetahui siapa beliau, silakan bisa dicek di YouTube-nya. Banyak sekali YouTube yang menyampaikan tentang pengajaran-pengajaran dari beliau. Inti dari pembicaraan yang akan beliau sampaikan adalah tentang bagaimana kita membangun keharmonisan keluarga Kristen yang dimulai dari relasi suami istri yang benar berdasarkan firman Tuhan. Tentang ayatnya yang saya dengar dari beliau adalah kita akan membahas tentang Ulangan 6 ayat 6 sampai 9. Dan yang ketiga, pembicara ketiga adalah sesi pastoral keluarga yang akan dibawakan oleh salah satu anggota tim dari pelaksana program, yaitu Amang Pendeta Bilman Simanung Khalid. Seminar ini dibuka oleh baik jemaat maupun non-jemaat. Tapi kami mungkin lebih memfokuskan kepada keluarga-keluarga yang memiliki anak di sekitar usia SD hingga mahasiswa. Mengapa demikian? Karena biasanya ketidakharmonisan itu justru berasal daripada gangguan ataupun masukan ataupun situasi masalah dari anak-anak yang di usia tersebut. Tapi kami tidak juga menghalangi buat para lansia untuk hadir. Siapa tahu para Amang dan Inang lansia ini juga menjadi pengganti orang tua di keluarga kita masing-masing. Silakan dihadiri di hari Sabtu 23 Februari pukul 15.00 sampai 18.00 di Gereja HKBP Sudirman Jakarta lantai 3. Lalu yang kedua, masalah kedua adalah kita mencoba untuk membangun ibadah di tengah-tengah keluarga. Di mana di sini kita akan memberikan panduan. Slide-nya belum muncul ya. Boleh operator untuk slide-nya disampaikan? Terima kasih. Di sini kita akan membuat sebuah ibadah keluarga. Yaitu tujuannya tentu saja untuk menumbuhkan kecintaan keluarga terhadap firman Tuhan dan pengajarannya. Apa yang kami berikan di sini Amang dan Inang semuanya, panitia akan menyediakan panduan. Panduan untuk bagaimana melakukan ibadah tersebut. Yaitu misalnya dari bernyanyi, berdoa, memberikan renungan, berdiskusi, bernyanyi dan berdoa. Demikianlah kira-kira urutan panduannya. Dan untuk apa yang dibicarakan, kami akan memberikan juga ayat atau ibadah renungan yang akan kami sebarkan bersamaan dengan terbitnya warta jemaat yang mungkin setiap Jumat diberikan oleh para sintua di WAG-nya masing-masing. Harapan kami Bapak Ibu sekalian sangat mudah sekali, yaitu cukup melakukan ibadah itu di hari dan waktu yang keluarga tentukan sendiri. Tujuannya tentu saja adalah untuk membuat kita semakin cinta Tuhan dan semakin semangat untuk mengenal firman Tuhan itu sendiri. Karena dalam Alkitab dikatakan bahwa iman tumbuh dari pendengaran. Dan pendengaran terhadap apa? Firman Tuhan.
Jika setiap keluarga dengan setia dan rukun melakukan ibadah keluarga, tentu saja kita akan menjadi umat Kristen yang semakin kuat dalam melakukan semua firman Tuhan. Dan sebagai penutup, kami mohon Bapak Ibu sekalian, Amang dan Inang semuanya bisa mendaftarkan diri. Pertama untuk seminar dan yang kedua untuk mengikuti program panduan membangun keluarga yang beriman dalam keluarga lewat barcode yang ada di dalam slide ini. Mungkin untuk para keluarga muda bisa langsung scanning barcode ini dan mengisi pendaftaran. Dan untuk para lansia atau orang-orang yang sedikit gagap teknologi, kami menyediakan meja pendaftaran yang akan dibuka di depan gereja setelah ibadah. Sebelum menutup, Amang dan Inang semuanya, kami ingin mengajak untuk kita semuanya merenungkan firman Tuhan yang terambil dari kitab Yosua 24 ayat 15b. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Kami menunggu pendaftaran Bapak Ibu sekalian dan jadilah umat Kristiani yang lebih setia di tahun 2026. Maulate, selamat hari Minggu, Shalom, Horas. Diudutima Kors Wix Setiabudi.
Marende mahita sian buku ende nomor 423 las tapasahat ma peleata.
sano diriku. Tuhan Maha Kapangaba, Tuna songsona wani, Muani oi hangaluan, Trikono dirohati. Damini di batana sumurong siya saluhut na roha. Ima na mga ramoti hati-hati dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Damang dainang na hinahulungan di bagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhata. Horas madihamu sa luhut da. Tangyok kamu mahatan ni debata. Jamita di mingguta sa darion. Imana tersurat di sada Musa. Bidu 12. Mamuka sanaya sada sahro di ayat 5. Songonoma padok na di si payhuti-hut tamuma. Dungini na Jehovah mamadok si Abram. Bukas maho siya tano hago dangamu. Dohot siyan bagas ni amam. Tu tano. Si patudu honokku tuho. Hubay peho gabi bangso na bulon. Jala pasu-pasuokku maho. Jala pa balgaokku guarmu. Asa gabi pasu-pasu ho. Jala pasu-pasuokku akan nama masu-masu ho. Jala toruaku akan nama burai ho. Jala dapotan pasu-pasu marhite-hite ho. Saluhut aka bangso ni tanoon. Jadi bukas masih Abram. Songon nanidok ni Jehovah tu ibana. Bukas ma dohot silot udur dohot ibana. Marumur 75 tahun si Abram. Dinabukasi ibana sian haran. Dungi dia rahos si Abram masih sarai jol manai. Dohot silot anak ni hahanai. Rodi sude na sinamot samot nasida. Dohot jolma. Aka tinubuhon nasida di haran. Jadi bukas manasida laut tano kanan. Jadi dung tolhas nasida rodi tano kanaan. Ido sahat ni turpuking. Hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus dia mudamang dainang hahaangin ng pinaribot pe. Namar parsaura di minggu na badia sadarion. Adong sada barita masa berjudul sengonon. Melangkah dalam ketidakpastian. Ima judul ni barita masa ini. Melangkah dalam ketidakpastian. Jala sian barita masai dohamu amanginang. Laos diciptakan sada pencipta lagu. Nah di buku pelengkap kidung jemaat 240 sada ayat sada rodi ujung nai nama dok tak kutaukan hari esok. Asasian pengalaman hidup naido, songon judul nama dok nakin, melangkah dalam ketidakpastian, dia menggubah satu judul lagu, sepanjang sejarah sahatu sadarion,
lagui selalu dinyanyikan orang-orang percaya kepada Tuhan Yesus. Tak ku tahu kan hari esok. Mulorari rohata. Taideho maju laguon. Ayat sada, Rodi ayat 2. Upang hiduhami tolong diiringin, jala ditampilkan di layar. Silakan Amang Inang dibantu melalui song. Bantu dinyanyikan. Deho musetu ayat 2 manginang dah. Makin teranglah perjalanan, makin tinggi aku naik, dan bebanku makin ringan, makin nampaklah yang baik. Jalanan datang abadi, tiada tangis dan keluh di negeri seberang pelangi. Kita akan menunggu. Banyak hal tak kupahami dalam pasangan jalan, tapi tak bagiku ini terang. Sekali lagi, banyak hal tak kupahami. Banyak hal tak kupahami dalam pasangan jalan, tapi tak bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Mau lihat di hamua manginang. Dak pinasaha dope haturangan ni jami taon. Ngapit turtolhas. Suatu roh hadiah nanaing dohonon ni jami tata. Hurian itu hatta kembali. Tu judul nakin, melangkah dalam ketidakpastian. Melangkah dalam ketidakpastian. Nah, mua manginang nahina holongan, namar saor di bagasan Yesus tu hatta dalam kehidupan bersama adong masada keluarga. Sada keluarga manang di dogma, ya, di dalam pengalaman ni kehidupan ni keluarga ini selalu mengalami jalan memang ima gobaradna
Song padok ni halak Batak nama dok disi adong disi habis. Song ini maganu pari kehidupan ni. Disi adong disi artina dang disarihon ari sugod. Dang disarihon ari sugod. Ala prinsip hidup nama dok hari esok punya masanya sendiri. Nah hurian itu hatta sebalik na dong musema sahalak ibu rumah tangga. Na jamok di sinamok na. Jaladong ke lagu niya kaparopuan. Na digubah siap po Raja Salomo na madok lagu isongonon. Suri pada namarwaso isemacu pangani dadaul hina argana tibak tumutihai. Mulu dia dua na, say jamot di sinamot na, say radot nang diulat, say dipake do tikina, halang geodang surau. Dakko to ributo mo kaparupul lagu Ibo to hamu di tahe, daong ba. Dakko boto ala siat tau 10 alu sa tu 2010 tolu, dangi liling tu iba ganu sehari seminggu dangi ikon rap dohot pungo paropuan tiki guru bana julu jiharui niuduhom martak mangedehoni sorry pada si pucion ido judul ni edde. Nah baik nak dua gambaran di dok adong disi habis. Nah paduahon pengalaman ni sahalak ibu rumah tangga di dok jamot di sinamot na. Nah ala prinsip hidup na di hari sogot adong dope si sarihonoton. Nah di hari sugut adong dope si sarihonoton. Nah hurian itu hatta na hinaholongan tapaubuk majo. Di posisi dia mah gaya hidup ta. Nanti di posisi dia mah gaya hidup ta. Apakah di sarihon ari sogot manang? Dak peduli ai sarihonon ni ari sadari ido ari i. Saya bukan mau mengatakan ya dang namangigil tuhita alusi tidak. Ini menjadi perenungan mabia rau buti sotungan no dipilih nomor sadai hampir merminggu no yang disona mata do inatai hola mula ano sianon ima pengakuan munakid di gereja memang ko HP torin kan debi mertubu dung mula sianon toka hati. Nah tetapi menjadi perenungan siani adong do si sarihonoton di hari sogot prinsip hidup ikonido adong do si sarihonoton hari sogot sebab kita tidak tahu dak taboto dia namasa di hari sogoti. Nah hamua manginang na hinaholongan na marsaur di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan ta. Lau siani musaikon gabe sada refleksi, gabe sada perenungan di ngulu niakan na porsea nama dok adong do si sarihonoton di hari sogoti. Nah mu akadongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan ta. Ima sada pengalaman kehidupan. Nah nialaman ni sahalak pencipta lagu natai dehon nakin. Dangi gabaran ni pardalanan ni nguluna doi. Di sadatiki di namanguli ibana. Dialap ibana tongon sada paropuan. Namar baju, namar goar si Jelma Lawson. Jala anak ni sahalak padit, buru ni sahalak padit ado si Jelma Lawsonon. Nah, di bagasan pikiran na ketika dia menikahi Jelma Lawson, hari dan masa depan cerah. Karena memang di satu sisi Jelma Lawsonon mendukung profesi ini penggubah lagu dakin namar guar si Iras tampil. Itu. Jadi kejadian menurut catatan ini di Meksiko.
Nah, amang do tamu inang na hinaholongan na marsaur di bagasan Jesus Tuhan ta. Dalam perjalanan kehidupan nasida di rumah tanggai, apa yang terjadi? Hamu amang inang na hinaholongan, gabi masih buat dalan na do nasida. Jelma Lawson meninggalkan si Iras tampil nakin. Nah, harapan daripada Iras tampil ini pupus. Bah ikusong no do hape jalo oku. Din narohana. Namang do tamu inang nahinaholongan di sadatiki. Marujungulu ma si Jelma Lawson. Dia mati ya, dan memang pada akhirnya mati alani hamatian marsirang. Dung dibigi baritai sepertinya harapan dia itu wah putus ma harapaki di narubani. Nah hurian itu hata na hinaholongan na marsaur di bagasan Yesus seiring berjalannya waktu. Nakin si Ira stampilon ngababalu bekan yang walaupun di masa hidupnya dia berpisah dengan Jelma Lawson. Tetapi pada akhirnya mabalu doi mana, mabalu alani hamatian. Dan mabalu jong-jong berbeda doi. Nah, hamu amanginang na hinaholongan di sada tiki pajupang masih Iras tampil doh sahalak na marbaju. Goarna si Gloria Holeng Swart. Pajupang maibana jala di parjupangani tubuh ma roha holong di naduaon yang pada akhirnya mardonga saripe nasida. Dalam perjalanan rumah tanggai mereka ini sangat-sangat bahagia betul. Alai Roma songgo parsahiton. Tusi Iras tampil nakin. Namebelui manguli muse. Dinikmati nasida do kebagian alai Roma parsahiton. Diagnosa dokter di dok penyakit kanker ganas. Kebahagiaan nakin totu secara hajol maon terganggu. Betul-betul terganggu. Tetapi dalam perjalanan kehidupan nih. Yang pada akhirnya dia disembuhkan. Dan sampai akhir hidupnya dia orang yang berbahagia dengan satu catatan. Karena masa depan hidupnya dalam hidup dan masa depan ada di tangan Tuhan. Marsitiopan holan tu Tuhan. Nah sianido nakin judul lagui tak ku tahu kan hari esok digubah ibana. Gabesada lagu pujian nih diakta naporsea rasi rasa sadarion. Bahkan boleh kita katakan dengan pasti sepanjang zaman. Nah hurian itu hata hamu manginang. Nah hinahorongan. Namar parsaoran di bagasan Tuhan. Yesus Kristus Tuhata. Gambaran kehidupan. Boydo songon pengalaman nih. Iras tampil nakin. Dalam perjalanan kehidupan na. Mungkin di perjalanan nih ngoluta. Kembali, tak ku tahu kan hari esok. Adong nauboto hamu amanginang? Holan mulak pehita sianonan no danga dong taboto manangahana masa. Alanidu bain nasipata ropa dohan. Amang topunay. Topunay nin narupani. Nah, amang topunay. Dakpanagaman. Hera sumukidonin narupani kan? Nah, karena tidak ada kita bayangkan apa yang terjadi. HP ikon diobasi muse. Nah, tetapi satu hal yang pasti, los idon non gambaran yang taida di jamitata di tikyon. Tuhan sudah merancang kehidupan setiap orang yang mau untuk dia tuntun.
Tuhan sudah rancang itu. Itu naik tabering di Jamitata, di bagasan Sadarion, di Pajowon na Parjolo, siat debatatu si Abraham. Inilah panggilan yang pertama bagi Abraham, disuruh keluar sian zona aman. Biasanya orang kan enggan. Bagaimana untuk bisa bertahan karena saya sudah aman di sini kan itu nuaing. Nga aman au di son, buasa ikut di papida. Nga aman au son, buasa ikut diutus satu sa buasa ada kelana asing. Boydora. Contoh bagi orang-orang yang bekerja, yang sudah mengalami sampai masa pensiun di saat kita ya dimutasi dari satu tempat ke tempat yang lain. Ya, dalam batin kita berontak. Tetapi pada akhirnya gabetadok muse atuan di papida habis ya nih. Buidara mungkin. Nah, secara manusiawi memang jika kita misalnya dimutasikan, dipindahkan, diutus ya, tu situasi yang kita tidak tahu, sian zona nyamata, songo si Abraham dison, disuruh mana buka siat tano urkas dim, tano hatubuan na hagodangan na, yang mana dia sudah menikmati kehidupan, natabo di tano hagodangan nai alai rode batamadok. Ale Abraham. Di dok de bata. Ale Abraham. Dungini na Jehovah. Bukas maho. Siap tano hagodangamu do sian hatubuamu. Doho siap bagas niamam. Tutano si patuduhonokku. Tuho. Tentu satu pergumulan ini. Disuruh borhat tanpa tujuan na pasti. Sedangkan halak na nengel, na hurang parbinegian na, dangi, dia melangkah karena takut, holanon na malona may mana menciptakan alasan, unang dijanggula si matuan na ibana, huruhan nengel parumain naon. Satabi, isuru, lao jo tu sa parumainin na. Jemolo ngaido si matuana songoni somal na, dang boy sukunon, tu dia dang boy. Tu horjo songonon nina, ahay nong nina, dang boy, apalagi mulai dokon, lao jo ala jo siratain na. Mulai dokon kan, anak ini dokon ini dokon, mapal-pal maun. Nah, alani lao maibana, tapi dalam perjalanan, dia gunda gulana, dia gelisah. Amang ayah harus nak hidup si matuaku. Suku no kupaduhalihon anggwau bubahon nama herai marupani. Ubulus malawau dia sambil memikirkan ya alasan ahadon no baino kutu si matuaku. Ai so huboto no aeng tu dia aulawa hasitu horokku di dok nakin nina. Itu diciptakan ibana ma mula ibana. Hidup ibana ma. Inong dangadong nakidisina. Bangga yakin beto kan, dang disi pertiga-tigai herai. Inong tutup doa na entah apapun itu yang tutup. Nah pasti diciptakan di mana masada jauh alasan. Oh ido ina si matuanay ido mamuse. Tu sama holau. Iwarung api adong ko pajual sirain na huro sira do na neng tuhoron na. Ido ba amang tahe naruan ni paruman na kan. Sira do HP. Hina. Nah, di langkah kedua dia selamat berhasil. Nah, amang do tamu inang didok disuruh bukas maho sia tano hagodangamu, sia katubuamu, sia bagas ni amam, tu tano si patudu honok kutuho ninna. Disuruh luar dan dituju tu dia. Di ayat na berikut doyan non, di ayat berikut setelah jabi tahun. Hubai peho gabe bangso na bolon. Ini juga tentu. Ayah ada maksud nih Tuhanon. Bangso na bolon ninna. Au pe. Sodong ridahku. Karena dia sudah usia 75 tahun. Boado au gabe bangso na bolon. Sodong bicar panodang. Nagabe. Manggohi. Bagasu herai marupani kan.
Hubai peho gabe bangso na bolon. Jala pasu-pasu oku maho jala pabalga oku kuarmu. Asa gabe pasu-pasu ho. Semakin membingungkan tu pikiran ni hajol maun. Na mengalami songon posisi ni si Abram do si Sarah. Na mangihu muse hamu amang do tamu inang didok. Jala pasu-pasu oku akan nama masu-masu ho. Jala toruakku akan nama burai ho. Jala dapat pasu-pasu merhiti-hiti ho. Saluhut aka bangso ni tanoon. Songo dia mau gabe pasu-pasu. Ayau pe sohalak na terpasu-pasu. Manusiawi doi di pikiran hajol maun. Amang dohot tamu inang. Apa yang Tuhan katakan benar. Disuruh buka si bana, siat tano hatubuanna, siat tano hagodanganna, tu tano si tujuanna, ima tano kanaan. Tano ni halak si pedebegu. Ada maksud dan tujuan Allah di sana. Ai tano kanan, hutan ni halak si pedebegu doi. Napa duahon, borhat do si Abram borhat. Laus dia yatido nakid ditogio ni bana do. Tunggani boruna. Dohot anak ni hahana. Ditogihon ruar. Duk sahat dihaliangi hutai. Toho tutu di daibana. Di setiap sudut. Aka debata sobau do disi. Namu manginang. Aha masakap ni debatan na siulaon ni si Abram disi para jolo. Di pauli Abraham do. Sada langgatan. Diingana ni. Aneng dohonon na disi. Patuduhon. Hubungan nama cai conok. Dihadirion na dopak debata. Di pauli, di paujak sadar langgatan di dok. Diinganani. Dia tidak terpengaruh ketika dia melihat kuil-kuil ada di setiap sudut. Gabe ikut ibadah itu sih tidak. Tetapi di dok. Di paujak ibadah do sadar langgatan diinganani. Patuduhon hubungan nama cai conok. Tu debata. Imana parjolo dan yang taida. Napa duahon. Ima sada gobaran. Pabuat tano kanaani. Menjadi tanah warisan kepada umat Israel. Bahkan rasira sasadarion. Nah dipahami menurut Alkitab kita. Sebagai tanah yang benar-benar penuh susu dan madu. Nah hurian itu hatta nahina holongan. Namar saor di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Nah mangihut muse marhite jami taon. Molo parsuruo dohot pajuo ni debata. Nama ju dohot namar suru. Pribadi Abraham. Gabe teladan bagi kita tentunya. Tok kado jual unang gomolo hula-hula ito radong upasana. Ise do boto satahe upasa. Molopola hula-hula madok toka soluan. Ado tahe mula ni upasay. Ang na marningoti. Horbo de sitapo nga marjapal di balian. Molopola marsuru raja. Dangi tahe dangi. Taringok tua ada alasan gudang sidalian. Ado tahe mau marsuru raja daerah soluan nanai. Tole kada tumua jo hato PR muna sunari. Oh ido, baris-baris ni gajah di rura Pangaloan ninda kan. Mau marsuru raja daerah. Baunang gua, HP zol madui songok kita. Nanti. HP daerah suluan. Nah, nanai tabereng ketaatan kepatuhan. Dari Abraham ketika Allah memanggil dan mengutus dia lau maho borhat do ibadah. Upah dari setiap ketaatan tentu adong do. Ido adong do.
Jalan apa duahon, naneng tabering marsiajar sianon. Dari pihak Allah, apa yang telah Tuhan janjikan, naung di parbaga debata, ikut jalon ni si Abraham, itu Tuhan berikan. Gabe bangso na bulod do ibana. Ay didok debata, bayenok kumapinok parmu, songot torop ni pasir na ditopi ni lautan. Gabi si torok popara do ibana. Ima sian pihak ni debata. Nak pehalak mamurai ibana alai didok. Pasu kudoho. Dari pihak Allah tentu ada maksud dan tujuan naneng tabereng siani. Apa itu? Kamu manginang di ngulu ni halak Kristen, berkat yang ada pada kita bukan pangupulan. Suting do kamu nggak lu jauh puang mangukiton, nehukik don, itu rindah kamu rupani. Nanti daung. Bagi orang setia beriman berkat itu bukan hanya milik kita. Daung. Itu. Alai napuna ni debata di palumehon tuhita gabi milik bersama. Hupasu-pasu ho asa gabi. Ido. Mekel lautopu alahiadu ihu jamita hotong na pertanyatai di do uluan nanti. Hupasu-pasu ho asa gabi pusa-pusa ho inna rupani nanti. Unang atong nanti. Molo di pasu-pasu hita alai ikong gabe pasu-pasu. Ido unang gabe pusa-pusa tutu. Gabe lomona madok alo baga imana setia ibereng na hurang bagak. Roanion inna. Nanti. Alai adong gosongoni imana si roa balang ido tu donganna. Roanion inna. Gabe Roma pihak ketiga. Berkaca dulu dong inna. Nah, kamu manginang, nah hinaholongan di bagasan Yesus kembali. Aku memberkati engkau, supaya engkau juga menjadi berkat. Hita napungon, belajar sian jamiton, ala akka anak ni si Abraham do hita. Debatado menobatkan Abraham menjadi bapa orang percaya. Ini anak kon na do hita. Anak kon na dohau, anak kon na dohau, di bait Tuhan Yesus. Unang mabiar hamu, anak kon na, ay buasa mabiar hamu. Hati, ala na berhubungan doh menjadi berkat nakido, sadok, hita na pungon, akan naung pinasupasu ni di batado. Amin? Itu. Yau hurang kede amangin na hamu, oke. Ala suha-suha na di hamu, holad na taridai. Nah, semua yang hadir saat ini adalah orang yang sudah diberkati Tuhan, amin. Baik. Daw nga mangdang sa do penahu persita, berarti holad na di rohami. Dangyatong. Nah, kembali, hamu amang inang nahinaholongan. Sian pihak ni debata ada maksud tujuan. Dari pihak Abraham, ketaatannya menghadirkan apa yang sudah rancang itu menjadi bahagian dari hidupnya. Nah, belajar sianon, kembali nakin. Alalau sido topik di mingguta, di pasu-pasu asagabi, pasu-pasu. Di pasu-pasu asagabi, pasu-pasu. Na mangihut muse, rikot do pihak pasu-pasu na mangihut di hita, rikot. Di ngoluon, di parbaga di batado berkat tuhita. Alay sada berkat na sumurung. Na sotar leon ni portibion ima. Hanguluan na manoktong. Allah sudah merancang itu. Bagi setiap orang yang taat dan setia, percaya kepadanya. Sebab dalam kitab Wahyu dikatakan, hendaklah engkau setia. Hendaklah engkau setia sampai mati. Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan.
Dr. Leon di Portibioni, Dr. Leon di Paditai, alaisian debatadui. Nah, marhiti jami tahun ketika Abraham ya mengaminkan apa yang telah Tuhan katakan, dia setia. Baunang goda edenya kaina apalagi nomor pudion sangat tenar doi setia sampai mati. Bukan hanya da holako namain na musay kan? Bau yakin akalan siya ni boto na ilirik ni lagu Dakola suduk na uposo boto karena memang lagu itu sangat menyentuh ate. Ido tahe. Ido. Molo batak gue mana lagu sangat menyentuh. Ido. Nah, apa yang mau Tuhan katakan melalui kehidupan Abraham? Tunjukkan kesetiaanmu. Itu, kesetiaan. Ini sangat penting. Belajar dari kehidupan Abraham. Dia jadi orang yang setia, maka Tuhan kembali ya melimpahkan apa yang sudah Tuhan janjikan. Di usia matua 75 tahun. Ise manong sa umur reso 75 tahun berturu jo mamang. 75 tahun ngalan siot tahe. Ono puluh bedunga kan? Ido. Ono puluh itu sudah lansia. Tetapi janji Tuhan itu ya pasti di umur nasai di lehot debatado pinopar bahkan daksada tetapi torop pinoparna. Nah hamu manginang nahinaholongan namar saur di bagasan Yesus Tuhata. Dia mana neng dohonon di debata. Marhiti jami tahun doho sian pardalanan ni ngulu ni si Abraham di jami tahun. Hamu manginang. Hajojonok ni si Abraham tu debatado. Mabuan nguluna. Dangi sahat rudi bahkan ujung ni nguluna. Gabe halak nasatia marna punahon hanguluan jala hanguluan ni gabe hanguluan ni saluhut dangi aka anak dohut buru ni dibata nasatia porsea di dibata disediakan oleh Tuhan di dalam Kristus tanah Kanaan yang baru atau dikatakan dalam bahasa perjanjian baru Yerusalem yang baru bagi kita. Nalani amang do tamuinang dakpulaga jangbe nanay dohonon sian jami taon ala ede na parjulo nakin to tununga sangat mendekatkan jami taon tuhita sa luhut na punguon. Tetapi saya akan akhiri khotbah ini dengan kembali mengajak kita menyanyikan lagu sinakin. Ade hola sa ayak pe bantu hamuma amang do tamuinang dangi. Tuhan sudah merancang kehidupan kita ya yang terbaik bagi masa kini dan masa depan kita ya supaya kita siap dan teguh menjalani kehidupan kini dan akan datang. Tuhan sudah rancang ya kehidupan yang sungguh-sungguh terbaik bagi kita. Taidehoma kan ku takkan hari esok aku pegang dengan yang ku harapkan karena sediakan lenyap. Oh tiada ku gelisah. Oh tiada ku gelisah akan bersama jalan sengaja beserta Yesus maka hatiku tenang. Banyak hal
sekali lagi banyak hal. Banyak hal tak kau pahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini taat Tuhan yang Tuhan memberkati, amin. Martangnya kita. Mau lihat Tuhan, di hatam no kucalo kami. Di pardalanan ning ulu nami. Dangadong na pasti. Tetapi di dalam ketidakpastian ternyata Tuhan sudah merancang yang terbaik bagi kehidupan kami. Ido gobarane pajuwo dohot parsuruomu. Asa bukas si Abraham sian urkas dim tutano. Naung diperbagaho oleh Tuhan. Gabi partalian ni bangsom Israel. Dipatuduhon si Abraham dohau-duhon na kesetiaan na. Kedekatan na. Tuho. Marhiti na di paojak ibana di Kanaan. Hutani si Pilibigui. Sada langgatan. Bayan parsobaon na do pako. Ima patuduhon. Bangsom do ibana. Napinilit mo do ibana. Jala rasi rasa sadarion sahat may tuhami. Huriam HKBP Sudirman. Naujak di ingananon. Patuduhon. Hubungan nami. Tude batasi panopahami. Naung merancang. Kehidupan kini dan akan datang. Dihami. Jala memang rancanganmu tung nadenggad do. Ido dipatuduh ko tu si Abraham laus ido nang direncana hoko dirancako tungulu nami. Sada partalian dadaholat di Portibio di Palumeho Kualai di Banua Gijang di Surgo Nasonang ima gabe milik nami sugod dung sahat tami tuhasa pura reai. Ali di bata pasu-pasu ngulu nami di pardagingonon. Pasu-pasu nang ngulu partodion nami akan nama uas di pasu-pasum di ngulu pardagingonon. Say sarihon apehon pasaut may hubartu bagabagam. Songoni manang ngulu nami say paroro toktong asa satia hami sahat ro di ujung di perdalanan ni ngulu nami. Homa di hami di ho Tuhan. Tu dia pehami mangalaka nang dinamulak anon. Tu bagas nami bi ramoti patarwa karwasmon sonang so haribu-ribuan jalabuanon na sida matuhan pasu-pasumi ima manggohi rohana sida mulak sia joromo di bagasan Kristus martangia kami tuhwali tuhasesa dosa nami. Amen. Amang dot tamu inang taudu ti acara tamaritina marede hita sian buku ede pitu sia dua pasu-pasu hami oh Tuhan tapasahat peliata paduahon dohot danatu pembangunan marede hita.
kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya mehon tangami Tuhan, lehon tua kogomi, di portimion Tuhan, si patu mahadameon, mai mahatami satu rohani, nama si hosomani. Asuh kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya pehon tangami Tuhan, leon tua kogomi, di portimion Padma Tuhan, sirado tiha ulangan, kogu-kogu kami, oh Tuhan, manparangin adengkan. Asuh kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya pehon tangami Tuhan, leon tua kogomi. Asuh kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya pehon tangami Tuhan, lehon tua kogomi, di portimion Padma Tuhan, si pacocok hati barang, Asuh kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya pehon tangami Tuhan, leon tua kogomi. Dosa tidak masami, toda masami, kami mengampuni. Asuh kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya pehon tangami Tuhan, leon tua kogomi. Tatangnya koma piliata, ali di Batama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dingkan, dohot na sauli pasa na mauli utus. Hupasa tami masian na niliomitu hami pilihan nami tuho, say jalo mahi gabi wap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion,
buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni siliol-liomi tu hami. Asalam girgir hami madok moliate Tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaumu, say saut malomo ni roham, di banua tongau songon na di banua gijang, leo matuhami sadarion, hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaur homada mena tutodim. B-nya? Ini udah Kak.